Jangan sebentar-sebentar minum obat. Kalau lagi sakit batuk, cobain deh minum ini. Kemarin waktu aku batuk, minum ini langsung mendingan banget. Bahannya nanas, lemon, jahe, dan kunyit. Aku bikin jusnya pakai Ravel Slow Juicer yang punya teknologi cold press slow juicing. Jadi buahnya tuh kayak di squeeze gitu. Nutrisinya juga jadi lebih terjaga karena tanpa proses oksidasi. Nanti ampasnya keluar dari sini, jusnya juga lebih fresh dan alami. Ini hasil ampasnya masih sedikit basah, tapi kalau diperes nggak ada yang netes. Jusnya dapat segini. Hasil jusnya lebih kental karena nggak pakai tambahan air. Alat ini juga bisa untuk bikin sorbet. Cucinya nggak susah kok. Tinggal lepas aja semua partsnya. Habis itu dicuci aja kayak biasa. Udah termasuk dapat sikat pembersihnya ya. Aman dipakai dan dicuci karena nggak ada bagian yang tajam. Ini udah dapat garansi resmi 2 tahun. Yuk pakai slow juicer juga biar bisa bikin aneka jus kapan aja.